Kapang ni takotai buku song nong nong lapso kotam ni hingga kobilang mati buwa. Kapang ni takotai buku song. Norok je social media wo asa ko nugui tong je viral reng mane Instagram, Facebook, YouTube asa ke viral reng tong tabuk je tabuk ketal party hne je India wo hapai mane bising tei je cockroach party hne je sin kok bai hingga cockroach no kuruma hno je kuruma party hne je sin kok bro bai je kuruma hno tapano cockroach asa ke viral reng tong je Instagram o 10 million 11 million ngi thanga bong follower asuk ma ngi tongo bara ngi tongo je কয়েকদিনই বিসঙ্গ যে বংনি follower bangi tongo oboro tabu jaga jaga pir sajagi tongkha je bongni o party no je goboro obahai reaction dokha je borok social media o phaiye kok sawi tongphaika je tabuk sakiri maya je bekar tongnai i boroni bagui mangno besirbag borok kok saka je borok o party no tikhraina na kahanai borok srai srai sawi khonarka khapangni jakhotai bukhuk song hingke borok tai obo saka je sakiri maya ro je thinu bongni digiri tongi tongkhono borok sakiri maya hanyo bekar baksaka ba media line thangbaika baksaka ba noga asugui tongi tongbaika kono kam tas korinya bagui hinai borok oma hike reaction dokha je social media o phai sabaika hingke khapangni jakhotai bukhuk song borok je buihai je onyo party rok haike je road togo thangai ba borok prochar khaya social media ni bising tise borok je prochar khai tongo asuke mo haike bongni follower bangi thaka social media ni bising tise borok asuke sinijagui thaka yang thangai borok buihai ke tabo road show khai program korok khaiye mo haike borok party khaya oi tini social media ni bising tise borok party khlai tongo je kok piri tongo oma hai nugjagui tongo ta ma bele ni bising tei khapangni takotai bukhuk song obo je India hasteo golisai thaka je borok tabuk je sakiri maya bekar noga sugui tongnai kalai tongnai rok ni bagui borok khorang ti saka je borok omono kok saka je omoni tuiye je tabuk সরকার বর্তমান সরকার তংফনো চাকরি রুই মেয়া মাহেরক তুই বরক রিয়াকশন দেখা যে কক থাকা ইনকে খাপাংনি তাকোতাই বুকুক সং তাবুক যে ইন্ডিয়া হাসেও যে বিজেপি সরকার তংই তংমানি বিজেপি বাইयै কুকুর সরকার ফাইনো কুকুর জনতা পার্টি হনে যে জনতা পার্টি হনে বরক খরকা যে অ পার্টি দা ফাইনো আবনো তাবুক যে নাই তংনাই লোকরক tabuk sungmung sungui tongo okong no tabuk abono belai khano khapangni takotai bukhuk song o koi dini bisingo obo gölui sawi thaka je kukurus party hinai tini nokhorui phaiye hingke borok bisirba hingke tam sai jeman khapangni takotai bukhuk song borok ai bekhe jeman kurungma ni bokhorok swnamoi tini bokhorok no kurungma ni bokhorok ruwi khe borok ai bekhe bisirba swnamoi tabuk prochar khai tongmani social media o nugui tongo hingke khapangni takotai bukhuk song borok je o party swnamjakmani hingke besirbag hingke je sakiri maya bekar noga asugui tongnai omorokni bagui no kok sajaka hingke borok o kok bo saka je social media o phaiye norok bai no miliwoi party swnamo omo no sawo cockroach janata party chwng je nini logi je sakiri maya je digra khangra je tabuk ekdum bekar gărui sajak oma hai bororokni bagui se je o party swnamjago hinai borok srai srai manbini bisingti bo sawi khonarka hingke khapangni takotai bukhuk song jodi borok no je tabuk public rok tongmung no vote dui rowoi borok je bongni o kok sama haike tira naino abo bo kaisa sungmung kotor asai tongo khapangni takotai bukhuk song je tong kosom tongnai lukorok bo okong no tuiye besirbag kok khosai tongo hingke tubuto borok tabuk sai tongo besirbag je sakiri maya digiri tongphono nini poralekha tongphono nong haino nogono bekar klai tongna nango hinai borok besirbag okong no mangno tuiye khorchawi sawi tongo je bata je bata 2000 mamani bata bari rwnai tabuk nong nukhungo nini gas of free rwnai okorok sawi tongo borok khapangni takotai bukhuk borok sarkar o phaikha hingke borokni power o phaikha hingke lukorokni bagui hamkraini tui mangno kok sawi tongo tabuk je borokni o party ketal no khumani no tuiye কয়েকদিন baise borokni je 10-11 million hai follower ngi thaka Instagram o belai khano obo
wana jane kok ni thanga khapang ni takhudai bu khukchung je boroni party ketam nakhuma baise logi se je public rok asake borokno hamjagoi tini follow khai tongbai kha abono borokni party no da phaino buskang ni salogo tabuk abono borokni okongno tabuk lukurok sawi tongbai je okongno tui no besirbak wana jagoi tongo ta jodi party phaikha hingke hamkrai jeng no je boroni kok samani mote da je tabuk bekar tongmani rok je thingno poralekha tongphono poralekha tongmarok bisingo jotono da chaikri mani thangbai jodi bongni sarkar phaikha hingke akongno mangtui sawi tongo haike khapangni dakhudai bu khukchong ang tai bisi kok sagalaka tamni bagui hingke ang norokni logibo tongo khapangni dakhudai bu khukchong norokni dakhuk juel tangi hingke angbo tini bahan bwthai hingke kok samarok chaya nongoi mano khapangni dakhudai bu khukchong chaya tongkha nakadi je boroni kok samani mote ang kok sajagya mistake wngui thangui mano haini bagui jodi ang chaya no sawi tongmani tongkhake ba kok rok lai samani tongkhe norok ano norokni khasuksa manai ba norokni takhuk hnui juel hnui norok ano nakari redi hingke ang tai bisi kok sagalaka khapangni dakhudai bu khukchong ang kumui langmani wngui juel deborma nokni takhuk juel deborma video no ang kok sawi no video no mathaka haino hai jotono no hambai।